loupina, hallelujah. Pathen agal kon e. Twikhang len gal a. Lili hoilah a Christa peng ahi. Ama anga loupina a. Nang le kei i vou ding e. Phatsaten lasa. Pa Nehthang hung dingdoh nang na. Microphone. Jesu vahchoi un, amen. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan ding thaolam tui tah. kit ang, mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Leiset mihemte kigin, chungnungpen vahchoinan saute. Sao hite, avahchoi la, amen. Amasan, online a hung pang ho jouse le, amuna hung kalsong nu le pa, u le nao te ho jouse, bonchauvin nikho pha. Nikho pha imusah u hatchungnung Pathen thangvah neipe uve. Hallelujah. Amen. Tuna ikimanchahna diu chomcha hin phongdoh ing kating. Taona ilamkaipeh diu hi Evangelist Pa Thenmang hung hi ding ahin, Pathen vahchoi lasa dinga hung kigong hi mi thum ahin, khatna hin Golhanglena le Nu Kimneilhing hung hintin, chule ajou le taona item lapa in phat, phante ti phat phat ahin kou dinga Pa Nehthang hi nei kikheh kit diu ahi. Chuhintin, Pathen kamsung soh date 18 October 2023 a Pathen Lhagao Theng kamsung soh jong themkhat khat beh ga sim lha lou ahile na, khat jeh in neokhat igeldoh theina diuvin hin simdoh kit ing kate. Ajeh chu keima kakitepna thon lou ding ahi. Atahsan ho chunga keima kakitepna banga lhung ding ahi. Tun jong nangho nagal diu le nagam diuvin natao uvin, keiman kathupeh hi, hiche ho jouse nachan theina diuva thu kapeh nahi bouve. Akhang akhang khang 10 chana hiche thilpeh nachan theina diuva keima thilgon le kangailut kouna o ahi bouve. Tua nanghon natup u, keiman kahenai. Kathupeh nanit uva nachon tengule hiche ho jouse phattheina chu kapeh ding, nagam u pah banga kalunsah ding ahi. Tun hiche phat jong chu nahin nai pan tauve. Chang at laijin koima akichol ngaipoi. Natoh thei chanin hatong in tong uvin. Toh theilouna ni jong hung um ding ahi. Ahin tua natoh thei pat uva, natoh u hi nangma ho dinga, akhang akhanga natu nachate diuva nakitoh u ahi. Pathen kamsung soh isimdoh nau, athu Pathen phatthei boh peh u hen lang. Taona a inanei nadiuva hin, GMFDI member ngailut thibukim lou ho, sina pang alhachate ho, evangelist teni ahin, Pa Thangse ahin, chule NHO a pang, chule security a pang, chule ama ama GMFDI muna ngailut thibukim lou ho chunga mopohna nei ho jouse dingin taona ana neipeh utin, thibukim lou ho jong taona ana neipeh utin, ajeh chu thibukim lou hi insung khat a khat na um ai jongle, insung pumpin chuchu kiseimo peh a, kigentheipi nalai ahi na. Ahivanga achah nau jong hilou, athisan a peng jong hilou. Tunia mi 30, 40, 50 laiya ngailut thibukim lou ho, ahinsa acha banga, tuna lhacha tenin ngailutna neitah a, ahisin ho igel ahile, Pathen hatna songa pan alah lou uva ahile, athao lhasam thei, lhalhop thei hijeh uvin, taona nageldoh u hite. Anina a chun muntina gamtina buina muna nam sepai ho dingin taona nageldoh kit u hite. Tuni chana Pathen vantil in eiho taona jal a, boilou hela, ijah ho ithu ho hi, tahsa mihem lunggel a chu gel a kipa thu ahin na. Pathen a dinga vang chu melmate thi jong kipah lou ding ahin. Hijongle, Pakai oja eiho, nadou ding uvin koima nam kigot da hen ati ahin na. Akigo ho hin, adou la lou ahi. Pathen eipanpi jeh uvin, kipa thu jong sei utin, amaho dingin jong taopi utin, nunao chapang galmuna buina toh ho jouse dingin jong, Pathen in avenbitna dingin taona neipi utin. Hichenga di chun taona nei utin, taochaina hi hepu in hin neipi u le kipa um inte, hepu PS in. Bonchan taona nei tau hite. asang pen a chom e Pa. O seraphim te vahchoi jing ka Pathen, atheng, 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 atheng e Pa. O Gabriel dinpi jing ka Pathen. Ka thangvah uve he Pa. Tuni phat chan chan na mi lungsetna nei chin uva he Pa. O tuni phat na, na ngailutna jal a tibukim lou ho hi koma mi 30 40 ho chinga ngailutna nei tah khokha Evangelist teni ahin, Evangelist pa, home, innei pa ahin, chule an hon ho, guard pa ahin, asunga kisalal ho jouse dingin jong ka taopiu nahi he Pa. Ka kipah uve, amaho ngailutna jal. He Pa, tibukim lou ho ngailut jeh uva tuni phat na nangma kiphonna phat nomtah ka chan u, nang ka thangvah e Pakai. Nangin mangcha jom jing uvin lang, ijakai a na vangboh uva tumasanga sanga jong kingailutna, dimsetna, u le nao ho, chutobanga chu tibukim lou hung lou lai ho jong hung uva, na phatna nei chan jing diu ka tao nahi he Pa. Chukit le tuni phat na galmun a um ho ding jong ka taopiu. Adeh dan nu nao chapang ho, agenthei ding ho, goju lai hi kit in, genthei le vinte he Pa. Nangin na hesoh kei nahi he Pa, nangin Meitei gal, Meitei gal sunga nangin nei hoidam uva, o, na phatna, ka gal u na tuh tanga, Michael Vantil na sat, le aloi ho na sat sa. Hitobang na lungset nei, ka het phah lou jeh uva hi, gal chom chom jong um be ahi, ti ka he uvin ahi. Tuni khon he Pa, chutobang hiche gal ho hi, na lungtah jeh uva nangho kouna ka man ahi natin. O, chuti ahi jongle he Pa, nangma deidei hihen lang, ka nam mite gangtah na angsung hung dim theina diuvin na lungset ngaichan ka tao nahi. Kum 3 alhing tan, hiche gal le nei mapui nau. Hijeh chun The Bridge ten interview ibol uvin, kei jong kum 3 jouva boi ka kam ka keh e. Hikoma ka kimanchahna, hikoma nangma neipuina ho, ibola pao polou nahim, kum 3 jenjen galpi um a eitiuvin. Ka sei nahi, hikoma Pakai Pathen in na galsatna hilai hi. Front line hilai hi nang dinga. Na politics bolna ding hilai hi. Na tija chu hikoma hi kum 3 jenjen ni thip be a ka um a. Pakai Pathen lungboh ka hol ahi. Ahi he Pa, ni jom soh poi. He Pa, inch khat jong ni nungchal sah pon ahi. Ka thangvah e, Michael Vantil le Vantil dang ho. Keiho khel a Meitei gal nei sat chai sao ahitai he Pa. Henga tuni phat in jong hikoma na lungsetna ka tao bang uva online a, chutobanga chu ka nam mite hon gal jeh a hikom hung pha thei lou hon jong online a ven uva, na mi lungsetna hi akipapi uva, tahsan uva, nangma phatna hi kap le ma uva, nanga kisih a um uva le, na lungsetna jal a hiche Naga gal jong ni tuh tangpi thei ahi jeh in, ka thangvah e, ka kipah e Pakai. Nangma muna, nangma tahsan bena ka neina diuvin phatthei nei bohpi tauvin te. Nanga Pa, keima go louvin ka bonchauvin na lungset ngaichan ka hung taovin ahi. Ka lhinlel nau, nei ngaidamna ka thum ka taonau, i lungset ka Pakai Jesu min in nei sanpeh un. Amen. Ka kipah e. Kipa umin tun Pathen vahchoi lasa ding akhatna Golhanglena, GMFDI member, ama hung masang tin. Lena nan sah chai chai le Nu Kimneilhing in ahin jom pei dingin kahin hetsah in ahi. O Genthei ti la chu hin sa inge. Pakai vahchoina dingin. Mi pengthah ding lhepna atam e, lutna ding lhepna ahat e, gentheina hi lhepna lah a hat loi ahi. Gentheinan eijumsah chin, ipeh lel teng jouse ihi. O gentheina, khankho helou bang neiso. Ka Pathen neihil temin, genthei tah a nana toh ta, tahlel te dinmun aneo ve, hi leiset ahi. O, ka mitmu setsan louna ding, ka kana hi nei ngaipeh in Pa, ka genthei jeh a nangma ka neibe nadin. Ei lal nikho hausatna, ei lhem ji lei hoina hon, solna ka chan. Dalhatna din ei lhem aum. Gentheina ding mun aneo ve, thusei kampau ngaikham hilou. O gentheina, vangam ngaina ngaipen ahi. Ka Pathen neihil temin, genthei tah a nana toh ta, tahlel te din gam aneo ve, hi leiset ahi. O, na mitmu setsan louna ding, ka kana hi nei ngaipeh in Pa, ka genthei jeh a nangma ka neibe nadin. Hi leigam hin genthei intin, in le lou nei hijongleng, khut a sat lou Pakai khopi ka gel jinge. Ka gentheinan eihaosah ding, ka mitlhi jong nopna so ding. O van gam nom, gentheina gam milna ding mun. Ka Pathen neihil themin, genthei tah a nana toh ta, tahlel din men aneo ve, hi leiset ahi. O, na mitmu setsan louna ding, ka kana hi nei ngaipeh in Pa, ka genthei jeh a nangma ka neibe nadin. Ka Pathen neihil themin, genthei tah a nana toh ta, tahlel te din gam aneo ve, hi leiset ahi. O, na mitmu setsan louna ding, ka kana hi nei ngaipeh in Pa, ka genthei jeh a nangma ka neibe nadin. Ka genthei jeh a nangma ka neibe nadin. Ka kipah e. Hello, hello, hello. Amasan nikho pha le damna eipeu Pathen kahin thangvah in, tuni phatna ka u nu tola Pathen vahchoina ding kahin sah nom hon chu ahile, Pathen mipa hepa PS in asem, Vahchoi chimlou ngailut dim Pathen, ti la chu kahin sah hon ding ahi Pathen vahchoina ding. Vahchoi chimlou ngailut dim Pathen, keu nam mite nei ngailut nau hi, ka thangvah chim poi o Pathen, vahchoi dia lom nang bou. Ka sa a ka nam Israel, lhagao a ka lhen nangho, ka ngailut pen le ka vil nangho nahiu ati. Ka chate nangho ka lhen, hichu chan vangpha chungnung, lungmong un eitiu, aman eivil jing diu. Lungtah te dia gal ka sempeh jin, keima neivel na ding uvin, ka ngailut chate ka kouna, ka o jan hung loi un. Ka sa a ka nam Israel, lhagao a ka lhen nangho, ka ngailut pen le ka vil nangho nahiu ati. Ka chate nangho ka lhen, hichu chan vangpha chungnung, lungmong un eitiu, aman eivil jing diu. Akidang e hibang lom lom a, ngailut kouna Pathen toh kon hi, ka nam miten hethem jou lou, kou crucify hen tuh pa. Ka sa a ka nam Israel, lhagao a ka lhen nangho, ka ngailut pen le ka vil nangho nahiu ati. Ka chate nangho ka lhen, hichu chan vangpha chungnung, lungmong un eitiu, aman eivil jing diu. Lungset them Pathen ama bou, gamkim gamphathei pe ding pa, vana chanvou jong eipe diu, thangvah chimlou hepa. Ka sa a ka nam Israel, lhagao a ka lhen nangho, ka ngailut pen le ka vil nangho nahiu ati. Ka chate nangho ka lhen, hichu chan vangpha chungnung, lungmong un eitiu, aman eivil jing diu. Pathen in avahchoi laisah dong a bonchauvin phatthei boh peh tauhen. Pathen vahchoi la ngaitah tah a eisahdoh pi ho jouse chunga kipa thu iseiyuvin, amaho jal in Pathen thangvah uvin ahi. Tun, taona item eilah peh diu, Evangelist Pa Thenmang, ama phat napeh diu ahitan, achaichan aman phat in lahpeh ding ahin, Pa Nehthang jong aman phat titi phat phat na in kou diu ahitan, ahin kou ding ahitan. Ama lemnan ibonchauvin khutbeh ha ben in abeng u hite. Hallelujah. Kipa um mong mong in tuni Pathen in phat pha eipeh kit uvin. Akidang in loupi lheh jenge, Pathen in eipui nau hi. Minam sunga gal le tol um in, ithohgimpi uvin, hahsatna ho tampi um jongle Pathen in galjona eipeh diu ikinem jing uvin. Tuni hin Pathen thu a ilut masangin, kaga seinom khat chu, inam uva Pathen in eipuina ho hi akidanna khat hin seileng. Inam pumpiu hi genthei nau hi ana sot tan. Pathen a itaovin, taona ho mun chom chom a, gam chom chom a ina tao jing uvin, taona kiloikhomna ho jong tampi ana um in. Ahinla nampi taona, Pathen koma itaona ho lolhinna in Pathen in tu achesa kum thum hung lhung ding ahitan, Pathen in inampi tundohna ding le chuteng le ipi ham lhagaova huhhingna inei soh theina diuva kahenga hung taovun tia taona mun Pathen in hilai mun eigonpeh u hi akidang behseh jengin. National Day of Prayer ti phudoh ding ahilouleh nampi a dinga taona ding hi nasatah in tohgon ana kinei jingin, nam pumpi in Pathen ibelna dinga nikho khat ahilouleh nikho seh a taona khat hi kibol le ti ho ana kigel jing laiyin, American President pa hi pachat umtah khat chu, a 16na ti ding ahin, Abraham Lincoln hin amaho nampi dinga prayer day khat hi ana phutdoh in. Hiche nampi uvin tuni chan geiya aman jing u ahin. Hiche nam American President Abraham Lincoln in hiche ana phudoh chu thangset um mama jingin, nampi in Pathen koma taona nikho ti hi phudoh ding hi President tamtah um jongle ana phudoh lou. Aman ana semdoh khat chu ahin. Inam sunga jong hitobang hi umdoh tei le ti hi kei jong kum 30 masanga chu lunggel kana nei jing ahin. Ahinla ana kisemdoh thei pon, amun amun ahin, group a group ham khat in ibol uvin, ahinla tuni hin Pathen in agelkhoh in, tunia hilai muna nam tundohna, lhagao mang huhdohna dinga Pathen eitunpeh tah jeh uvin. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. National Day of Prayer every day. Ahilouleh niseh a tanglou hila, hilai muna Pathen eikoupeh nau muna taova hung jouse mi vangpha, mi hampha ihiuve. Eiho tobanga tao hi vannoi leiset a um hih ve ta. Kiphatseina hilouvin, Pathen in pa jong eipachat u ahi jeh a kasei ahi. Eiho kithangatna ding hilouva, Pathen in pachat kham heta asei jeh a kasei ahi. Tuna jong isei thei mong ahi, ajeh chu koiham 973. Tuni chan geiya tanglou hila mi 400 janga niseh a tao hoima umlou ahi. Khopi kimana le hi, eiho jat ni bou hi taona a kiloikhom uva, triennial conference ham, biennial conference ham, hiche an ngol taona ho chu ana kiconduct bou ahin. Kei jong kum vei 17 conduct, khompi kan conduct tan Pathen jal in. Eiho sanga tamjo hi kakikhom deh pouvin. Inam sunga denomination hi vang chu 25 vel kakikhom jiuve. Denomination hi in ipung uvin na. Adang in vang iphachom behseh hih ve. Kiloikhomna atum atum ibol hi tha anom uvin. Kipunkhomna, kingailutna kitun, ipi ham, kingailutna kipunkhom pa hi ibol theilou pen u ahi inam uvin. Achom achom a um ding, kibung khan ding, kinah ding, groupism sem ding. Tun jong GMFDI a hung kiloikhom uva ahile, achom a kiloikhom ding sem loi. Ahilouleh chulai copy loi. ahilou le jat chom chom bol nom, atam atam hiche chu eiho society in itup u ahi. Tun jong icheng khom uvin khopi lah ahin, divide and rule policy hi ikah uva hin aum jingin. Sopi khat ihinau jong ikingailu thei pouvin, nang khuchi, kei khuchi tiuvin. Pumkhat hina dinga kum tampi tao vang uva success lou chu. Atao ho jong chun groupism asem chu. Group chom chom kibol jing, hiche chu ikhantou nau pen ahi, i society a dinga. Hichun tuni hin, ipi dinmun um jongle, tunia nam kitundohna dinga Pathen in eigonpeh u hiche taokhomna hi, Pathen a hatah a ipan diu. Tunia hung ho jouse, nunao chapang hen, lamkai hen lang, tengle, koi hijongle, milham hijongleu hen. Hiche la nahung hi, nahung khel poi. Nahung khel sinsin poi kati nom in ahi. Pathen in ahin vet jing ahin. Pathen in namelchih ahin. Namitlhi jong hi ahaicha a akhum ahin. Hijeh chun phat khat tengle hiche haicha a nakhum, namitlhi tui hi phattheibohna ga hung hi ding. Hijeh chun thaset ding ahipon, tengle Pathen jal a, tuna natoh phat man chu, tuna kipa man chu phat khat tengle Pathen in nanpeh ding ahi jeh chun, tunia hi akhang akhang a natu nacha phatthei nachan ding ahi jeh chun, tunin nahung jing ding, ijat min sei jongle, tunia hi ipi sei jongle, tunia hi Pathen in agot atundoh chu kitungdoh thotho ding. Nahung ngai le nahung hi jeng ding, nahung da ai le nahung da hi jeng ding. Hijeh chun tunia hi kasei nom chu sopite ho, thada poute, thase poute, tengle pang jing ute, Pathen in hiche nikho jong hi ahin lah chom nikho um ding ahin. Itao thei lou na ding u phat jong hung um thei nalai ahi. Akhutia le homtho tah a ipan uva ahile, tunia hi natoh ga chu Pathen in napeh thotho ding ahi jeh chun, tunin lhadah lou hi lai pan diu ti hi thumakai tobanga kaga sei ahin, tuni Bible chang sim ding u hi, Rom bung 8 chang 28 hi kalungthim a aumin, hin simdoh inge kate. Ahin Pathen ngailu ho chengse ama lunggot lama, lunggot lam dol tah a kikou ho ding vang chun, ijakai aphatna ding u atongkhom e ti chu ihe uve. Pathen in athu isim u, ibonchauva dingin phatthei boh tahen. Tarik 18 June 23 a chun Pathen Lhagao thuphon ana umin, hichea kaga simdoh nom khat aumin, serial number 126na a chun, leiset a kahung len laiyin keiman kachan ding kahe nai. Ahin, ngailutna jal a keiman kathoh ahi. Nanghon jong nachan diu nahe nauve. Ngailut jal a nathoh diu, keiman kathoh banga nathoh diu ahi. Keima cross neiputpeh uvin, keiman nangho dingin kana putpeh e. Nangho ding bouvin na cross kiput uvin lang ka anga hung tauvin. Pathen aw chang ahin. Leiset a kahung len laiyin, kachan ding jouse cross a, kathoh ding jouse kahetna sasa kahung e ti. Tuna apa, leiset a dinga apa Joseph toh thingthem abol laiyin, thing ham khat chu carpentry workshop ham khat ahiloule, tulai workshop ati tauvin. Chua chun ahon ding ahi jongle, ahiloule, thingthem bolna hilaiyin, apa kithopi laiyin jong, phat khat tengle, Golgotha muna, cross a hung kisem a keima hi, eikhailih diu ahi ti hi, ahet sasa ahi. Hiche he pumpum a chu leiset a hung seilen a, mihem hina 100% aman, mihem hina a dangchah thei a, chutengle na asah thei a, tui aduchat thei a, gilkel thei a, anat asat adap uva abona ahet soh kei a, mihem hinkho ahiloule, achan ding dol ahiloule, ahet jouse, mihem hina aboncha ahet soh kei ahi. Hiche na bana chun ama thaneina a power jong chu 100% a, a Pathen hina ho jouse jong aboncha, mithi jong akaithou va, ana damlou jong akaithou, adamsah a, nakong chatmo ho jong, mitcho ho jong kho musah a, mi 5000 ho jong changlhah pheng nga le nga ni a, avah vah a. Chuteng le, hitobang tah chu numei chapang simlou a, 5000 val in, hiche chu oivahsetna aneh jou va. Tulai a isei a le, longkai, iti eiho Bible a chun, longkai 12 atin, basket, English a khun basket um, tin, 12, amo aluhdoh nalai uvin. Hichan a 100% powerful neipa Pathen in athoh ding jouse leiset a keiman kahin asasa kahung e ati. Hallelujah. Hiche chu ipi ham tile ngailutna jal ahi. Nang le kei eingailutna jal u ahi, sopite ho. Hijeh chun tunin jong hitobanga asei bangin, tunin jong taona meitih a hung ho jouse ivet a le, tuni ithase pouvin, lunglut tah in ipang uvin, tuni chan geiya Pathen in aphudohsa hiche taona mei. Ahilou le hilai a inam damna ding, lhagao mang huhdohna dinga, tunia eiphudoh piu hung thei a na um hi, tunin ivangpha uve. Pathen thangvah in um hen. Bible kan simna ivet a le, ahin Pathen ngailu chengse ama lunggot lama dol tah a kikou ho ding vang chun ijakai aphatna ding u atongkhom mi ti chu. Tunia kalahdoh nom chu ahile, Pakai in eiho dingin thilgon anei je ti kasei nom e. Tuna ama ngailu a, ama hung kilah ngailu chengse ho pe dinga thilgon tamtah anei Pathen in hiche akikou ho ding vang chun ijakai aphatna ding u, iphatna ding u atongkhom e ti pa hi. Rom mite koma Paul in, mitheng Paul in lekha thotna ana sei in, hiche koi ho asei ham tile, atahsan, Pathen tahsan ho, mi pengthah ho aseina ahi. Hia chu Pathen in atahsan ho chu angailu in, ahile hiche amaho ding chun leiset a hin ipi hijongle amaho atahsan achate, amite dingin it anei pouve. Hallelujah. It neocha jong anei pon ahi. Pe dinga akoisa hi achate chu. Tuna hiche ding chun, akikou ho ding vang chun, ijakai agongtup soh kei in ahi. Hitobang chun tu chungin jong Pathen in, atahsan eiho dingin Pathen in, nam eitundoh diu, tengle gam eipeh diu, gal eijopeh uva, chutengle gal jona ho jong tunia itaonau jal a um ding ahi ti hi Pathen hatchungnung akitepna, ama Alpha le Omega, hiche akitepna akhang akhang a, akhang som, akhang 1000 geiya sumil lou pan, ama kitepna hijeh chun Pathen thangvah in um hen. Tarik 28 July a chun Pathen Lhagao thuphon aum kit in, keiman kangailutna a kakou nahiuve, keiman namanthahna diu le namanthahna diuvin kakou poi, nahinna ding joh uva kakou nahi bouve. Nanghon nachateu ngailut jeh nahet uva le, keiman napau, na Pathen un, kangailutna a, kathisan a kalhatdohsa mite chu iti kangailut da ding ham. Hallelujah. Tuna kathisan a kalhatdohsa kachate chu iti kangailut da ding ham ti chu. Akitepna hi 28 July a chu aphon ahi. Kangaito a le tunin sopite ho, hitobanga athisan a lhat ihiuvin, cha hina goulo dinga Pathen thisan a lhatsa chate ihiuve. Hia chu van goulo dinga ium, tonsotna mang talou dinga, cha hina dinga appointment ahilou le, tunia lhatdoh ihiuvin ahi. Mohor kinam sum, khum uai ta lhagao va. Ephesus langa chun, veleu chun, lhatdoh nikho a, mohor nakinam nau chu sumit hih uvin, ahilou le, nahsah mon bol hih uvin ti chu na. Ti na ti. Lungphatmo sah, sorry. Hia chu Lhagao Theng hi nohbei ahi jeh a chu tunia, ivet uva ihet u chu la. Tuna Pathen in eihung vil teng u le, mihem hina a, tuna hi eima lunggel inei teng u le, Pathen Lhagao noh jing chu na. Hello ha? Evangelist pu jong ama lunggel asan teng le Pathen Lhagao vin ahoupi ji talou chu la. Ahilou le phat sot tah tah ta chu pending a um a, i ngah uva genthei tah a lungthim a Pakai, i kati u ham, ka chonset u ham, ka bolkhel u ham, nei vil na ding u iti tam, tia Pathen koma Lainatah a kitao ji chu, natao uva. Itao soh kei diu katahsan chu. Pathen koma mitlhi longa Pakai, kabol khel u jongle nei ngaidam un. Na-o nei jasah uvin, nei dalha hih uvin tia, guhthima kitao chu la. Hiteng chule Pathen in alung ahin hei kit na, in semphat jia, in houpi jiu chu. Hallelujah. Pathen dihtah ahi na kilang a chu la. Lhagao Theng hi noh thei chu tunia hi. Nanga um Lhagao chu nasuh noh ahile nang hung kipah hih ve ta chu. Evangelist Chungthang, Pastor Chungthang toh camp mun khat a, Kaithelman via nupi camp ho kaga bol lai hon in Pathen Lhagao noh dan asei in, Pathen natong ho, Pathen Lhagao bei a na atoh uva jongle che thei dan chu asei in. Pathen Lhagao hi suhnoh thei u ahi. Ahinla Pathen in apui lou, Lhagao in apui lou ho jong khu Pathen natong dinga kalsong song thei ahi ti chu. Illustration khat apen. Electric hi a current umlouva hi kipei ti chu fan, ceiling fan, fan ho hi kipei thei lou ahi ti chu. A current um laisea, light ahung laisea chu, ta kipei in ta hat tah a, a volume hi sang laisea chu, hatna kipei a, ta chu, hat tah a, hui chu ala ito thei u ahi. Ahinla, tunia hat tah a che hijongle, a switch khu off le chun, tunin, a switch na off jou teng jongle khun, kipei nalai ding ahi ti chu. Nahet thei u chu na. Ahivanga chu switch chu a current chu um talou ahi. Hiche current chu umlou nunga jong kipei thei nalai ahi. Hiche ama power. Hinla akipeina power a chu chomkhat kipei nalai ahi. Tuna Lhagao in apui lou ama hatna a che ho jong chu a current umlouva a switch off nunga che che ho ahi ti chu. Dih chu la na. Tulai a, hallelujah tia, hallelujah ti samsam jongle, asunga Lhagao umlou ho seina ahi chu. Hilai mun demdem ho hi asei nau hi chu. Kei hin direct kahin. Suit and tie kahin. Kathusei hi. Kakhat jeng e. Koima kadem pon, kanung ngai a le kei jong katha nom behseh pon. Kathusei doh ahi. Hichun tunin kangaito a le, Pathen bei hi la hi Pathen na kitong thei chu sopite ho. Lhagao bei a na. Ajeh chu Lhagao hi isunga chen ngai chu. Achenna chu hilai hi chu. Tuna Pathen puilou, Pathen lhacha tama tam chu. Hia chu tunia ka lhagao jong acheng poi ti chu la na. Amaho kavil lou diu ahi ti chu la. Christmas iman niuva chu asei ta chu la na. 25 Christmas nia ka lhagao jong amaho koma kasol lou ding ahi ti chu kidang mong mong. Le Christmas mong jouse kadoh ahile, kei vang chun kakhuva kaman lou ahin. Hilaiya kimang jou ta chu iti kaman dam kati. Pathen in eihung vil uva, vanmi seraphim te ho toh Pathen vahchoi la kisakhom chu. Hilaiya lhagao umlou lah a chu iti Pathen Christmas kagaman dam. Sum katoh jeh vang chu ameo chun doppi uva kanena chu. Sum tampipi kitoh tho chu. Hijongle kasei nom pen chu, kipah lou hi lou hi. Lhagao gothet bou ve. Mitlhi jong aumpoi. I-ol a, khovah keiya Pathen vahchoi la sao kichol lou. Pung 6 makhai a kipat a kin selki kavoh a jingkah pung 4 a kakhot kham lou. Hallelujah. Selki hi jang hilou chu. Alen pa deh deh khu. Vo leu chun nahet diu ahi. Mai hilou ahi. Kavoh a, kavoh lam kahet lou ahi. Hijeh a chu Pathen lhagao in eiumpi teng le nom ahi chu la. Lhagao umlouna a chu kijao nom lou ahi, sopite ho. 1985 ma kipat a association convention la, chuteng le ima jouse eiho society a hi kikhop khomna a hi atamjo hi kajao ahitan. Denomination chom chom jong kajaovin. Ikiloikhomna uva Pathen lhagao aha umpoi, sopite ho. Hijeh chun i society hi kihechen in houbung kihechen behseh nahile. Tunia hi Pathen in eivil nau hi loupi behseh ahi. Sun le jan bang ahi sopite ho. Kikhel jeng ahi. Generation jong kikhel ding ahi sopite ho. Hilaiya Pathen in na atoh he jouse, appointment eibol, thao anu ho jouse, phat khat teng le Pathen in vannoi leiset a jong asol mo lou chu. Eiho a kona ga hung kisohdoh intin, ga hung um intin, Pathen loupina hung kiphongdoh ding ahin. Hichu ngal alom e na. Hia chu Pathen in katundoh ding ahi ve ti chu. Hia hi tunia, hilaiya, keiman, nanghon jong nachateu ngailut jeh nahet uva le keima, napauvin, kathisan a kalhatdohsa nahiu chu, iti kangailut da ding ham ati chu la. Hiche a chu hung ahi bouve sopite ho. Inam u hung vil ahi bouve nahi. Hitobang Pathen ngailutna, kouna o ja thei lou. Kidang mong mong. Kidang mong mong ahi. Tunin themkhat gasei kit leng. Tua, tulai a dem ho hi kavet na hile, YouTube la dung mun chom chom a, group a comments, jat chom chom pe ho hi kavet na hile. Lamkai len, ahilou le hou natong ho vang chu adem in kamu tapon. Ima hilou kiti le, amaho jong ima nahipoi ti mai thei intin. Imacha boldoh jong neilou, teng le Bible jong helou, Pathen thu jong sei khalou, teng le phone meh meh ho bou adem in kahen. Chuteng le thil hon toh, kaosa hon toh adem in kahen. Kani le lou ho toh adem ahi. Adang in vang adem a, black business hon toh adem ahi. Pathen phatah a hou ho, hou lamkai hon jong adem poi. Amavang, adem nau ajeh um ahi. Ajou khat le houbung kiphutdoh inte ta, ajou khat le source income hung lhom khan te ta, hilai hi adal thu ahi. Adang jeh ahipon ahi. Doctrine asukha e tiuvin. Amaho doctrine chu Pathen in kahetpi poi ti bou chu. Bible amaho keiman ahet ahipon, kei jong ijat ham kahet ahi thu. Akiphatsei hipon. Hichun tunin kahinna kham kahen, vangam kaina kham kahen, mi jong vangam kaina ding kham kahil thei nahi. Hichun tunin counseling achom ahin, preacher achom ahin, chuteng le adang dang ho jong systematic achom cheh um ahin, chuteng le jat chom chom achom cheh um ahi. Ihet nau jong line chom chom um cheh ahin. Seminar bol dan jong achom cheh um ahi. Hia chu, tunia hi, ibol a subject in apoh a kisei. Tunia jong hi taona hi akhoh dan chu, tunia Pathen eikou nau hi tao te ta, hiche lai focus kibol ahin, thil dang dang kisei lou ahi. Hia chu ihung lou jeh a chu, hung uvin tia kikou thu ahi. Thil dang ki focus lou ahi. Hichun tunin sopite ho, chule atao ho ikitilkhou uva, gunchu tah a gal ijo thei ding uva bou kitilkhouna Pathen in vannoi a pi ho le, Bible a kon le, teng le eiho eihoupiu nauva kona, Pathen a ikiloikhom thu ahin. Tuna thil tampi ihet ho hi kisei lou ahi. Hichun sopite ho, Bible Jeremiah bung 29 chang 11, 12 chu isim a ahile, keiman nangho dingin thilgon ho kanei nai. Ahin Pakaiyin aseiyin, naphattouna diu, thilse ding hilou, thilgon, khonunga nangho dinga kinepna le nakhantouna dingu kahe. Chuteng le, nangho keima henga hung tauvin natin, hung uvin natin, kahenga nahung tauva, keiman kangaipeh ding nahiuve. Pathen in phattheiboh peh tauhen. Nangho dinga khantou theina, teng le naphat theina dingu. Thilse ima kagon lou hi, nakhantouna dingu kagon a, teng le nangho namanthah dingu jong khatcha kagong poi. Kinepna le nakhantou theina dingu keiman kahe. Hia chu ahepa in hung kou jeh uva chu tuna hi nom u hitin, athu hi ngai u hitin, hileu hen tuna hi, tuna eipeh dingu hi imu diu hita chu. Tuna eipeh theipa kibel louva, eipeh theilou ho joh ibel jeh uva chu boi hiu chu. Thina kona eihuhdoh theipa kibel louva, ithat theipa joh kibel ahi. I society hi. Hijeh a chu boi joh ahi nahi. Hia chu nangho dinga, tuna kagon hi thil tampi aume, kathilgon hi heuvin ati chu. Hiteng chule keima henga hung uvin atin, nahung tao ding u, keiman kangaipeh ding nahiuve ati chu la. Tuna itaonau tampi Pathen in eingaipeh jeh uva, tuna lolhinna jong tamtah eipeh tau. Imu uvin ahi. Pathen thangvah in um hen. Kanam mite ho, tunin gelpha ute. 31st May ahin, 23 a chun, hitin, houna tong ho ana kouvin, houlhacha ho. Akou nia chun hitin asei in ahi. Namiteu Sheol kama atamjo vallhum dingin akon tauve. Hiche khu keiman kaphal poi. Mopohna kapehna ho, namopohnau alen e. Imu na um u ham? Sol hih uvin, mi khat jong Mi khat jong kathu ja dinga nakham diu kaphal poi. Tunin vana le, sochatna thu, gospel kiti hi, khat in ajah lou ding hi, tuna Pathen laina hi, ajah khah lou ding hi laina hi. Tuna nakham lou diu hi, tuna kakouna ho jong hi nakham thei lou diu ati, atina hi chu. Tuna hiche ka-o hi koimachan ajah lou dingin kham hih uvin. Iti sei ding ham. Ajah louna dingin pan la hih uvin tina hi chu. Tunin hung uvin lang ka-o hi ja uvin lang. Kangailutna hi hung kilah uvin, hung kiform uvin lang. Ngailutna lhagao mang ding ho huhdoh uvin tia kou bou chu. Houna tong ho na. Thilse hung bol uvin, ahilou le khuti uvin ti hilou pi chu. Thilpha hung kilah uvin. Tunia, ngailutna nanei lou uva ahile, tunia amangthah ding ho, huhdoh jou pouvin nate ti bou chu. Hiche kilah dinga chu kou uva ahile, thilha ahi ati uva nom lou chu. Hithei lou ahi, angailu pau vin akou uva nom lou ahile, angailu lou pau chun toh, hoilanga jot diu ham ti, kisei thei talou ahi. Hia chu Sheol kama kijot mi tamtah ho khu, avallhum ding ho chu, tunin khatcha kaphal poi ti. Hallelujah. Pathen in eingailu pau in Sheol a che ding, jahda pa damun meidil a che ding ho Pathen in angailu jeh a, athisan a eihung lhatdoh u ahi. Hia chu tunin, sol hih uvin, kathu hi, ahilou le, aja dingin kham hih uvin, ati ahi. Hia chu tunia hi, kibang tah a nachung cheh uva ngailutna kalonkhomsah ding ahi, ti chu. Kibang tah a nachung uva ngailutna kalonsah ding ahi, ti chu. Achaina lam in seitang katin khatvei taona ding uva hin. Pathen in eiho dinga athilgon, athupi pen chu hilai in khat in simdoh kit in. Tarik 29 August 2024 a chun Pathen Lhagao Thuphon 29 a chun, nanam pumpiu jong hiche ngailutna a katundoh a, ngailutna kalonsah a, tonsot mun a jong ngailutna jal a kapuilut ding nahiuve. Hallelujah. Ngailutna a bou kalolhinsah ding nahi bouve. Tunin hiche nikho hung lhung ding, kavilna ho jong ngailutna a kalhunsah ahin, nalolhin nikho jong, nalolhinna nikho diu jong ngailutna a katun ding ahi bouve. Ajeh chu ngailutna bouva keima um kahi bouvin, ajeh chu hingjing hatchungnung na Pathen u keima ngailut Pathen kahi bouve. Hallelujah. Hiche Pathen chun tuna inam pumpiu hi ihung kou u ahin, eisemdoh got u ahin, eitundoh got u ahin, ngailutna kikankhom lang pumkhat hiuvin lang, dingdet uvin, kingailu uvin, ati ahi. Pathen eikounau hi nam pumpin ijah diu hi Pathen ogin ahi jingin ahi. Tuni chan a a-ogin chu tanglou lai ahin, tuna ijah uva le mi vangpha hi dingu, ijah lou le mi hamse hi dingu ahi, ti hi nam pumpi ikitilkhounau le kouna ahin, Pathen in phatthei eibohpi tauhen. Taona namang utin khatvei. Taona ding ahin khat akha thum hin seiyin katin. Nam pumpin Pathen thilgon tohgon ho ihet them uva, lung ihei sohkei thei dingin tao ute. Abana, inam sung uva hi hahsatna tampi hi, makhu uva jong ito diu aumin, tengle eiho jong melma natohna ho hi atamin, insung gamsung houbung sunga, hiche atahsan ho hi, ithoh jou thei diu jong khat le khat kitaopi u te o. Abana, inam pumpi uvin, Pathen akhatna ikoina diuvin. Tuna Pathen eipe thei pa, eitungdoh thei pa hi akhatna ikoi teng le, Pathen in inam u atundoh diu ahi chun, tuna Pathen phatna hi ihetdoh soh kei uva inam pumpin, imu chen thei diuvin Pathen koma, ibonchan taona mang utin, achaina chu keiman hin nei tang kate, tao tao te. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pa Pathen, namin loupi kan thangvah e Pakai. Nang ei lutna thah in nang phavel ka geldoh uve. Ti chu nang. Nang pumpi nangma tohgon, nangma thilgon ho hi ka hethei lou uve Pakai. Oh, ka sam le geu cha ve. Pa, nangin ei ngailutna u hi ka hethei uve Pa. Na thilgon, keiho dinga pha, nangin na gon ho hi. Tam. Oh, imacha nei cha ko. Imacha Pakai Pathen Pa. Oh, Pa, keiho dingin, na chate dingin na nei ko. Thilgon tampi na nei hi Pa. Hichu ko. Lhagao in nei sa. Lhagao in nangma no. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pa Pathen, namin theng loupi kan thangvah e Pakai. Tunin o, Lhagao in nangma o, nangma loupi o hi Pakai. Nangma thilgon, nangma tohgon hi ka hetchen lou uve Pakai. Oh, hi Pakai, ngailutna kit. Tunin Pakai, Lhagao Theng ka ngai uve Pa. O, ka nam pumpi uvin Pa, nangma hi. O, akhatna ka koi uva. Matthew bung 6 chang 33na ka mu bang uvin. Amasatah in ama gam le chonphatna hol masa uvin, hiche, hiteng chule chengse jong na kipe ding u ahi nati bang. Tunin Pakai, amasatah a, agam le achonphatna ka hol thei diuvin ka nam pumpiu nei hung vil uvin tia na koma ka tao u ahi. Pa, ka taonau lungset tah a phattheiboh a, ga nei sohpeh diu ngaichan. Nazareth Jesu minin katao nahi. Amen. Hallelujah. Aban next a hin, Pa Nehthang in Pathen vahchoi la hin san tin, abana item khat ana che be la hon. Pakai vahchoina dingin, kei dingin Pakai phai ti hin sa ding kate. Kei dingin Pakai apha, kei dingin amantam e, kei dingin aloupi e, kin vahchoi jing ning kadam sunga. Hallelujah, hallelujah, avahchoi la la sang kate. Hallelujah, hallelujah, aman phat dingin kei eidalha poi. Ka dinga aphatna ho kamit tah in kamu in, eiphattheibohna ho jong phat tin in kasim jing e. Hallelujah, hallelujah, avahchoi la la sang kate. Hallelujah, hallelujah, aman phat dingin kei eidalha poi. Lungdon lungjinna munna, lungmonna chamkim eipe, thangvahna mun jousea, aman eipanpi in eihuhjing e. Hallelujah, hallelujah, avahchoi la la sang kate. Hallelujah, hallelujah, aman phat dingin kei eidalha poi. Hallelujah, hallelujah, avahchoi la la sang kate. Hallelujah, hallelujah, aman phat dingin kei eidalha poi. Aman phat dingin kei eidalha poi. Pathen phattheiboh tang kei pe. Bonchauvin Jesu minin ga ding ute o. Tunau nasot tah jeh in, Malis ga bol uvo o, na masanga. Ha chu. Na masanga chi malis bol uvin lang, aban le kinung hei kin uvin lang. Aphai e. Ana, aphatan tin, bol sot behseh leu hen nom sa behseh uvin atin. Na koma chi chu, kihouto louva chu koima lampia kijot khom thei lou ahi bang chun. Golnu, na koma kache chu, golpa, ahilou le. Pathen in damna eipeh ahile, hilai taona a hin che jing hite ong, ti ta o. Ga sei vo. Pathen in phat pha eipeh uva le, iche jing ding ahi. Che da po hite, ti vo. Khai le, khai le. Ana tou taute, Jesu minin. Dingden uvin kiti le la, na lung u hang kit ding ahi a chu, na tou tauvin kiti hi. Bible mun khat hin sim ing katin, Timothy a hin kasimdoh nom umin, kahing lama hung vahna dingin hung kihabol in, Demas in tulai vannoi leiset angailut jeh in keima eidalhan Thessalonica ache tai. Crescens Galatia lama achen, chule Titus Dalmatia lama ache. Luke changseh keima toh kaume, Mark hin puiyin lang hung lhonin, ama chu lhacha natoh a kadinga phachom tah ahi. Pathen in phatthei boh peh u hen lang. Tuni hin mitheng Paul in akholjinna thumna ahi, athi kona hi, atohkhompi ho itobang bang hiuvam ti hi ngaichatna le ana sei ho kahin simdoh ahin. Even ahile hin, Demas hi hin, tulai vannoi leiset angailut jeh in keima eidalhan Thessalonica lang alhung tai ti. Hiche kipa umlou tah thugil ahi, thu khat ahi. Pastor Limjathang tohkhompi, ama chairman ahin, kei secretary kahin. Mun khat a program a kache got lhon le, hoiya na um ham kati le, Thessalonica langa ka um e ati. Thessalonica chu hoilai ham kati le, thinglei ahi ati chu. Ajeh chu thinglei hi abol u, an koten cha chu, lou bu a chu thinglei a chu angasah u le. Ka program hon chu fail ta chu ama toh kache na ding chu. Hia chu Thessalonica lang kalhung tai. Vannoi leiset ngaichat jeh a chu Demas in jong Thessalonica ajot chu. Thessalonica khopi hi business center a chu. Kongkai mun hi chu. Hia chu tunia hi Pathen natoh sanga tunia business bol a inchen khosah ding hi Demas in angaichat chu. Tunin jong sopite ho, achomlam seiyin kate. Hilai muna hung sanga, thil dang danga business bol in nalung alut nai le nabol khel ding. Pathen in kounau hi jot diu chu. Tuna jong Demas banga vannoi ngailut jeh a inam boi hi la. Ibola kani kibol, Demas tobang lungput hi chu la. Vannoi leiset ngailutna jeh chu. Athil gon ho jouse mang ding chu, Pakai thu vang mang lou ding chu. Vannoi leiset la sunga um jouse mang ding ahi. Ahivang keima thu chang hi jem halcha mang lou ding. Hallelujah. Tuni hin vannoi ngai pou te. Vannoi hi manthahna ahi. Tuna i society le, chuteng le, ipi ham houbung jong hi vannoi ngai jeh, sum ngai jeh a Pathen aw kija thei lou. Crescens hi Galatia lama chen, Titus hi Dalmatia lama chen, Luke changseh, Doctor Luke changseh toh keima ka um e. Mark hin puiyin lang kahenga hung loi lhonin, ajeh chu kahin ngai e ti chu. Hallelujah. Tunin jong hilai a taokhom i kimuto lou le kingai ta chu la na. Tahsa lam hilou lhagao a kati ahi. Tunin ven Pathen a i kiloikhom teng le ngaina kingailutna um a chu. Tuna hi ibola mi kina ong, Pathen a umlou jeh u chu la. Pathen ahet lou jeh u chu, insunga jong ibola kikinah ong. Pathen het lou jeh chu la. Anu apa ngailu lou, tamtah kium ta chu la chate. Ajin jong ajipa thu nung talou, ajipa het louva thilse bol tamtah um ta chu la. Ahi chu chu Pathen het lou jeh chu. Vannoi ngai jeh chu. Tunia hi Luke changseh toh kaum e, Mark hin pui la hungin. Ama hi lhacha natoh ding na ahi phachom tah, mi phachom tah ahi, Mark. Tuna nang hi naphatchom hinam sopite ho? Hilaiya taona nahung hi phachom dinga pan nalah hinam? Mi suthase dinga naum kha le mi vangse nahi ding ahi. Lungthim motive dihlou na, lunggel phalou, ngaitona dihlou, muchi chu nanei ahile mi vangse nahi ding. Ahivang chun langkhat na thu jouse hi kamo sei pon. Mi thusei jong kamo sei son nom pon. Ipi jeh in aphachom ding umlou. Setna thei ding ho chu sei da le kichai jeng chu. Yo, kamtam u imu chu na. Yo, na kimu chu jong chu um tho nante jongle ti lom lom a chu kabol nom pon. Kiseiset kimu ai pi ham. Jat chom chom ho hi aphachom dinga kahet lou. Ahivanga chu Pathen thu louva chon ho le thilse bol ho vang kasei na hi. Adihlouna kasei. Kisei. Hichun tunin lhacha natoh kiti hi bulhit molso dinga hi Pathen in eikoi u ahi a chu, tuna hi inam pumpi hin, tuna ipi bol diu ham, ipi chu bol ding ham, ipi chu itoh uva le hung phachom ding ham ti ho hi. Ha ngai a ingaito diu nom um in ahi. Ajeh chu, Sam a hi vet na le, 119 na chang 126 na isim a le, na danthu akisusen, akisukeh tai. Pakai dia kipatna natoh phat ahitai. Kipatdoh a natoh phat ahi ti chu. Tu hi inam a dinga thilpha bol phat, chuteng le tao phat, chuteng le Pakai a dinga phachom dinga Pathen in eikoi u hi, tuna gaso dinga panla dinga hi ngense aphat laitah ahi. Koi ho chu Pakai dia kipat dinga natong ding ham ti uva le, hilai a tao ho. Teng le online a hung pang ho. Eima duty dinmun cheh ahi. Pathen in ngense eikoi u ahi a chu, ibulhit molso diu ahi. Koi ho chu ngense hiam, midang ngense nahisah ahile chun, nang nahi lam nakihet lou ahile, boi ding ahi. Koi ham Pakai danthu sukeh a, koi ham asuse a, tuna Pathen thu louva hinkho mang jouse Pakai danthu sukeh ahi. Hia chu tuna chondan, khandan, tunia Pathen lungdei a, ihinkho iman teng le Pathen in inam u hi phatthei aboh a, tunia hi loupi tah a inam u atun ding ahi. Ngailutna inam u akitundoh teng le, kinahna um tahi ve ta. Pathen vaihomna, ama leng hung hintin, tuna ama vaihomna noiya, ama pohna noiya, tuna hi i um diu chu. Ama direction noiya i um teng le, koi ham ase bol ding. Tuna hi i kipa diu, hichu pa banga nalul diu ahi, ati pa chu hung guilhung ding ahi. Pathen in phatthei boh peh tauhen. Ibonchauvin taona khat nei kit utin, Pa Nehthang hi amasa a phat kaman a jong ama la sa ahin. Tunin jong gong kit in. Keini hi akitui e ti hon ham. Kipa umin Pathen vahchoi lan sa. Ama jong ok ngai tah Pathen in apen. I kipahpi uve. Taona ding ahin, hin simdoh ing katin, vannoi thunei vaihom ho taopi ute kati. Tulai hin Donald Trump attack abol kit uvin, Pathen koma taopi ute. Ahivangin Pathen in eihuhdoh ding ahi tin, Pathen ahuhdoh tan ahi. Pathen in eivenbit ding ahi. America gam a sem ding, toh ding tampi kanei nalai ati. Hallelujah. Eiho jong ithi phat u hilou pia, thilpha tampi bol ding um ahi la. Vannoi thunei vaihom ho, leng ho, Pathen in amaho lungsunga natoh a eilainatpi thei ding tao. Gamsunga Pathen douna a thilbol jouse angah thei diuvin tao ute. Pathen lhacha ho taopi utin, Pathen in akhohsah pen chu nam pumpi tonsot hin einei diu hi, lhagao mang huhdoh uvin tia hung ngai bouve. Lhagao mang huhdoh ahina ding tao utin, achaina hi Pastor Thangneo in achaina hin sim intin, tunia dinga phat chaina ding ahitai. Tao tao te. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pathen, na min theng ka thangvah uve. Ajeh chu nangin eiumpi teng ule Pakai. Amen. Hallelujah. Chitin namtin chunga lenglentah neitunpeh u. Nalhachapa katun chun keima dei abol ding nati bangin Pakai, nangma dei jouse aboldoh kahsen Pathen nangma in dalhah hih beh in, achunga nakhut nabanjet hin lhangdoh dingin kataopeh uve. Kanampi uvin. Kachate neimin von nung uva, uicha gancha banga akikou louna lama chena lai kasopiu tamtah um nalai in, hicheho jong vannoi thil dalha a nangma mun theng abel theina ding uvin Pakai, nacha hina kicheh tah in amu theina ding uvin mitvah napetan tin kataopeh uve. Thil jeh dang ahipoi. Neivil noh nau hi akidalha umlou hela, insung kima huhhing kachanna ding uva neivil nauva lungset in Pakai, insunga minu mipa cha kabon uvin, kalhagao u neihuhhingpi soh kei diuvin katao kit uve. Ajeh chu Van le lei jong mang dinga nasem ahi. Hiche tahsa neipeh ho jong amang dinga nasem ahi. Lhagao vang aman ding nanom pon ahi. Lungset tah in Pakai, amang theilou ding lhagao neipeh u hi. Nanga um thi theilou, nanga um ngailutna vangin ka lhagao u, ka nam sunga neicho hingpeh diuvin katao kit uve. Tusun dama nalhacha mangcha taona kanei nau, neichaipehna chunga kipa thu kasei uve. Kasei khel ho, alhinglel vanung le lhasam le nangin neingaidam uva Pakai, namin jal a, jing nikho jongle kanampi ding uva namaicham muna, kapu Abraham in achapa neisun Isaac atoh banga, keihon nampi a dinga kaneisun u lhagao mitlhi toh thei kit dingin, jing nikho jong phat homin neipuikhom kit tauvin tin, nakelngoi chengse in, kelngoi chenga eichingpau kapau Pathen nangma koma, Nazareth Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. Hallelujah. Jing le hung kit kit uvo.